Barona. Pada joki yang saat ini akan berhadapan Dex versus Redstone. Adapun daftar susunan pemain, Dex menerima pemain Hengki nomor punggung 1, Aleka nomor punggung 6 bertindak sebagai kapten tim, Alex nomor punggung 17, Tony nomor punggung 7, dan Riz nomor punggung 10. Pemain cadangan, Cang nomor punggung 9 dan Dilan nomor punggung 13. Manajer Dex, warna kostum merah putih. Redstone merupakan pemain Aldo nomor punggung 4, Ebron nomor punggung 8 bertindak sebagai kapten tim, Gino nomor punggung 11, Ade nomor punggung 10, dan Mati nomor punggung 7. Pemain cadangan, Charles nomor punggung 9 dan Eko nomor punggung 6. Manajer Adifa, warna kostum hijau-hijau. Wasit Bapak Studi Dias, dibantu oleh W1, Presiden, W2, Muhammad. Dari meja pertandingan kami ucapkan selamat bertanding dan selamat menyaksikan. Berapa? Halo. Halo. Kita di balakang gawang 17 mana? Ya, lagi. Lagi, Lexi, lagi. Ayo. Seng ada apa-apa. Waldo. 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 Halo, halo. Kita ada kirim barang sini. Lagi, Lexi. Masuk, lagi, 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 lagi. Wasit untuk pemain Gets keluar Alex nomor punggung 17, masuk Gilang nomor punggung 13. Makan dulu. Woi. Tarik sendiri. Sialan. Ayam Toto, ayam Toto. Ayam Toto. Ada lambat deh. Ayo buru. Toto, tenang, Toto. Gol pembuka untuk Red Star dicetak oleh pemain dengan nomor punggung 7, Mati, skor berubah 0-1. Demikian akhir babak pertama, skor sementara, Gets 0, Red Star 1. Panggilan. Wasit pemain Red Star 02 keluar Maki nomor punggung 7. Masuk Charles nomor punggung 9. Wasit berikan Gets keluar, Chris nomor punggung 10. Masuk Chow nomor punggung 9. Lebih jauh lagi. Lagi, ayo, ayo, buru, buru. Ya. Kasih sini. Kira kiper sini maju tuh. Gol pertama untuk Red Star 02 dicetak oleh pemain nomor punggung 9, Alex. Skor 0-2. Ini tamboran lama lancang. untuk Red Star 02. Mencetak nomor punggung 9, Charles, yang bernomor 03. Oh, yang kemarin tuh? Iya. Demikian akhir dari pertandingan dengan skor Jets 0, Red Star 3.